Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. On va commencer notre série de leçons نبداو السلسلة ديالنا ديال الدروس. الدرس الأول طبعا قبل بدايته لابد من نطرقوا لهذا الديالوج ان تكست ان ديالوج حيت فيه هاد لي تيغي فيه هاد لي بيرسوناج فيه هاد دو بوين d'explication كما كتشوفوا. Donc le type de ce texte c'est un dialogue, type d'écrit bien sûr. غادي نبداو بإبراهيم. Comme vous voyez sur les images, il y a Ibrahima, il y a Jamal. Ces deux personnes sont dans un TGV, sont dans le train. هما داخل ديال TGV ولا داخل ديال التران. Ibrahima, bonjour, je m'appelle Ibrahima, je viens du Sénégal. Bonjour, Rasmiti Ibrahima, جيت من السنغال. Jamal, bonjour Ibrahima, je m'appelle Jamal. Je suis marocain, أنا مغربي, j'habite à Rabat. ساكن في الرباط. Ibrahima, en quelle région du Maroc se trouve la ville de Rabat? في أي جهة من المغرب تتواجد هذه المدينة ديال الرباط؟ جمال, Rabat est la capitale du Maroc. الرباط هي العاصمة ديال المغرب et se trouve dans la région de Rabat Salis قنيطرة. جات في الجهة ديال الرباط صالة قنيطرة اللي هي هذه طبعا. Ibrahima, combien y a-t-il de régions au Maroc? Comme vous voyez ici, il y en a 12. ياك 12. Donc شنو قال له جمال؟ قال له au Maroc في المغرب il y a 12 régions. كاين 12 جهة. Ibrahima, le Maroc a beaucoup changé. المغرب راه تبدل بزاف ces dernières années. هنا قال له هذه السنوات الأخيرة. Jamal, oui, regarde ce train. قال له يي regarde ce train. شوف هذا التران. C'est le premier TGV en Afrique. هو التجيفي الأول في أفريقيا. إبراهيم, oh que c'est magnifique. قال له زوين la civilisation marocaine. الحضارة المغربية. On va commencer notre première leçon de grammaire. نبداو الدرس الأول ديالنا ديال الجرامير ديال لا فراز. بيان سور لا فراز هي كلشي. يعني إلا فهمنا شنو هي لا فراز دونك داكشي اللي غيجي من بعد غادي يسهل علينا. لا فراز باغ اكزومبل إبراهيم et Jamal sont dans le train كما شفنا قبيلات. Les deux enfants parlent de Maroc. كيهضروا جوج الدراري بجوج تيهضروا على المغرب. ناخذ مثلا هذه لو تران إبراهيم سون جمال دون. هذه ce n'est pas une phrase. Les deux du enfant Maroc parlent. هذه ماشي اون فراز بالرغم انها كتكون من نفس الكلمات. يعني الاولى راه كتكون من نفس الكلمات هذه الثانيه كتكون من نفس الكلمات ديال هذه مي لا ديفيرونس اونتر لي دو هذه سي اون سويت دو مو كي ان سونس وهذه يعني عندها معنى وهذه اون سويت دو مو لو مو هو الكلمات اون سويت دو مو ما عندهاش معنى نا با دو سونس. الوغ لا فراز هي اون سويت دو مو كي ان سونس. بون هذا هو التعريف. لا فراز سويت دو مون كي ان سونس كما كتشوفوا il commence par majuscule et se termine par point. كتبدا بواحد الحرف اللي هو كبير ماجيسكول كما كتشوفوا هنا et se termine par point كتنتهي بواحد النقطة أو علامة يعني تعجب أو استفهام point d'exclamation أو point d'interrogation سميتهم كلهم point. Exemple, la capitale du Maroc est Rabat. La capitale كما شفنا قبيله العاصمة du Maroc est Rabat. C'est une phrase. Reda aime beaucoup sa ville. Reda عزيز عليه بزاف المدينة ديالو. C'est une phrase aussi, il y a un sens. هذه une phrase تاهي عندها معنى. Troisième, la semaine dernière, les élèves de l'école ont écrit une lettre. السيمانة الفايتة les élèves de l'école التلاميذ ديال المدرسة ont écrit كتبوا une lettre. Donc c'est une phrase, il a un sens لأن عندها un sens هذه كلها طبعا. La quatrième, hier, ils ont reçu la réponse. البارح توصلوا بالإجابة bien sûr de la lettre. Cinquième, en ce moment في هذه اللحظة les élèves lisent la lettre de réponse. التلاميذ كيقراو رسالة الجواب. La dernière, caméra de regarde dans Ali. Alors cette dernière, ce n'est pas une phrase
parce qu'il n'a pas de sens. ما عندهاش حتى معنى. ما عندهاش حتى معنى. ما مفهوماش كاميرا دو ديال كيشوف ضون في عالي. يعني ما عندهاش معنى. Donc ce n'est pas une phrase. On va passer à notre leçon, Inch'Allah. On va s'arrêter.